Үтүө күн буоллун күнүс Маар библиотека ааҕааччылара уонна YouTube каналын көрөөччүлэр. Киноклубпут бүгүҥҥү ыалдьыта, киинэ уонна театр артыыһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Дмитрий Михайлов. Үтүө күн буоллун. Үтүө күн. Онтон кэпсэтиибитин саҕалыахха. Билигин уопсайынан карантин кэмигэр билигин буола турда дии холобура хайдах быһыылаахтык театр үлэлии турарый? Ото биһи театрбыт туохха олор былырыын били карантиҥҥа бардахтара дии барыта пандемия буолан. Ону буоллаҕына иһин биир биһиги Москва иһин киирэммит буоллаҕына биир репетиция курдук аҕыйах киһилээх онно спектакль иҥин таххыбыта онно били онлайнынан ыытар этилэр буолла. Билигин буоллаҕына бу туохха театрдар уонна ити кинотеатрдар иҥин аһылланнар театрга заполняемость диэн ити толорооһуна көрөөччү толорооһуна диэн быһы этэ билигин буоллана эттуун биэскэ дылы көҥүллээбиттэрэ онтон өссө хайдах туох буоларыттан барыта аһыллара буоллар ордук буолуо этэ диэн анаалаахпын вот оннук курдук. Онтон Уопсайынан карантин кэмигэр тимир хааччахтанар миэрэлэр бааллар буолаа дии хаҥа спектакльлэр таххаллар ити хаҥа репертуардар игин бааллар да билигин. Аа бааллар аха спектакль бөҕө хаҥа таҕыста бу отурдаата буоллаана били Бернард Шоу Пигмалион диэн айымньытынан дьэ көрдөс мөккүөр диэн бу хаҥа таҕыста. Спектакль таҕыста. Ону буоллаана бу бэҕэһээ эйэллэрэ күн премьералаабыппыт. Ону буоллаҕына бэҕэһээ эмиэ биэс испиктээкил буолбута. Холобур буоллаҕына ол үстэн Пигмалион буолбута уонна Василий Борисов туруорбут испиктээкилэ ким Алампа залыгар буолбута уонна буоллаҕына икки испиктээкил Имиһит түүлэ уонна ким иирбит Ньукуус буоллаҕына ол улахан сыана буолбуттара. Уонна бээһээ уонна киэһээ туох хоһоон. Поэзия. Поэзия күннэн. Аха. Уопсайынан театрга эдэр ыччат төһө сылдьар анаатыгар билигин? Билигин буоллаҕына эдэр ыччат наһаа элбэхтик сылдьар буолла. Наһаа үчүгэйдик көрөллөр уонна ахтыбыттар быһыылаах уонна оттон били аастаах контингент буоллаҕына кэм маннык туттунан иҥэн аҕыйах сылдьар буолла. Ол иһин буоллаҕына бу эдэр көрөөччүнү үчүгэй баайдык наһаа үчүгэйдик ылыналлар. Ото сенен Чабу сахада театр буолбатар театр да уопсай тугун ылан көрдөххүнэ театр дьоҥҥо тугу биэриэхтэ сүрүн ыала туохха хатар иһэ анаатыгар Оттон ити дириҥ баайы маннык ыйытыгы биэрдим быһыылаах диэ. Холобур буллааны бу театр көрөөччүнү буоллааны иитэр буоллааны э. Уонна туора хаҥаны көрөөччү кэлэн баран бу туора хаҥаны дьыбарыахтаах бэйэтин кытта. Ону буоллааны бу ханнык хас биирдии спектакль таххарыгар буоллааны манна иһин биир Үрүтүн ыаллаах буолар буоллаҕына, холоон көрөөччүгэ туу тиэрдиэн баҕарар, тугу этиэн баҕарарый уонна көрөөччү тугу гыныан баҕарарый диэн. Ону буоллаҕына ити классика эҥин ити холобур драматическай эҥин айымньылар бааллар дии драмалар. Вот ону трагедия да баар, ол быыһыгар оттон комедия да баар. Ону буоллаҕына били үчүгэй баай туох комедийнай спектакльлэр бааллар. Ити бу эмиэ Пигмалион диэн спектакльбыт эмиэ бу туох чэпчэки уонна туох комедийнай буолла ээ вот оннук диэххэ уонна бу көрөөччү кэлэн баран бу комедия кэлэн сынньанар буоллаан истуотунан уонна туора күлэн халаан маны олохторо да ыарахан пандемия даҕаны оттон барыта туох курдук ол иһин буоллаана бу туох ордук күлүөн баҕарар билиҥҥи көрөөччү. Оннук сытар буллаа дии. Онтон буллаҕына театрга хас сыл үлэлээтигитий? Отон мин аҕым 15 сылтан үлэлээтим, ити 37 сыл үлэлээтим. 37 сыл. 37 сыл элбэх оруолу айан тутан таһардаххыт дии. Күүстэн такка Ити олох өйдөнөн хаалбыт оруол диэн баар дэһиэхэ. Миэхэ хас биирдии оонньообут оруолларым барыта буллана туохтар миэхэ туох диэххэ сөбүй оттон барыта миэхэ чугастар уонна оҕоҕут курдук бэйэҕит хайда бэйэҥ үлэлээн таһаарбыт бэйэҥ ииппит оҕоҥ курдук буоллаҕа диэхтэ ол иһин буоллаҕына хас биирдии оруолум миэхэ барыта туох сыаналаах курдук сананалар уонна оттон кырдьык бааллар оттон улахан оруоллар бааллар көрөөччү эбэтэр өйдөөн хаалбыт холобура бу оруолунан билэр диэн баар буолааччы биир били элбэх хорох артыстарга холобура. Миигин була бу оруолбунун өйдөөн хаалбыттар көрөөччү хас эрэ сылга оннук өнньообутум диэн. Итинник курдук оруол этэбин холобура. Аа, бааллар буолла. Ити холобур уруккутта оонньоно сылдьар спектакль бар. Наарамых диэн. Иван Кындыл Наарамых диэн спектакльгэр онно ол бачканы оонньоон. Аха, чөбө көрбүтүм аха. Дьыбытын. Аха, дьон. Онно туох ол онон эмиэ өйдүүллэр эбит. Бачыска диэн. Уонна буллаана бу киинэлэринэн эмиэ Киинэлэринэн эмиэ бээ буллаа дии бутта. Аха, оннотон опсайынан оруолар ыйы туһунан дии холоро билигин артыыс буолуон баҕарар эдэр оҕолор эмиэ ыйытыахтарын билиэхтэрин баҕараллара буолуо бу хайдах итэҕэлтиилээх баайтык оонньуул оруолга хайдах киирэҕитий диэн Ити туохха буллаан оттон Москваҕа оттон Щепкин киэнин бүтэрдэхпит биһиги. Онно буллааны барытын үөрэтэллэр этэ. Бу туохха артыыс бу ырыанаҕа тоҕо киирэрий, бу хайдах киириэхтээҕий, хайдах туруктаах киириэхтээҕий, ону буоллаана бэйэҥ били персонажкынан көрөҥҥүн, бэйэҥ образкын айаҥҥын. Ону буоллаана туох эрэ кыаллаах киирэҕин. Уонна Бу кииригэр буолланын атын хас сайаанньалаах киирэҕин, һэ? Онтон тахсан бараргар атын буолуохтааххын холобура. Ону буллааны били чаарааһынай урууллар бааллар буоллааны, һэ? Ону буллааны ол холобур трагедия да буоллун, комедия да буоллун, ону оннук буолуохтаах. Холобур буоллааны бу үөрбүт настроениелаах киирэн бараҥҥын бүтэһигэр буоллаҕына хомойон таххыахтааххын эбэтэр хомойон кэлэн баран бүтэһигэр үөрэн таххыахтааххын ити курдук кытылы буолар уонна буллаана бу хас биирдии оруолун буллаана били киһи маннык чочуйан оҥороругар буллаана бастаан тылгын үөрдэҕин онтон тылгын бэйэтитэҕин аны буллаана бу хас биирдии персонаһы кытта барытын маннык лоп бааччы үчүгэй кэпсэтэргэр бу киһини абааһы көрөҕүн дуу бу киһини сөбүлүүгүн дуу иҥин диэҥҥин барытын түгэҕэр араарыахтааххын Психологический портрет курдук бартын биография бэйэҕэ оҥорон таһаарар буолла. Бэйэҕэр оҥорон, аны булланы бу бэйэҥ тускунан кимнээх хас биирдии персонаж эн тускунан хаҥарбытын, бу автор тугу уруйбутун иҥин барытын ааҕаан уонна булланы бэйэҥ биография оҥостон кэбиһэҕин ол тугунан. Холобур булланы бу Чэ быалыы эттэххэ итини араһы ыллахха Холуор булланы бачка бу холуор туох киһини иҥин диэн муну аҕабыт таҥара үөрэҕэ маннык иҥин диэҥин барытын искэр киллэрэр буоллаҕын Онно бу төрдүн уһун иҥин хайдаан иҥин барытын маннык ырытаҥҥын маннык полкаҕа уурар курдук маннык ааҕылаан кээһэр. Аны булланы бу киһини өбүлүүгүн бу киһини эмиэ хайыгын дуу диэн эмиэ барытын араараҕа. Ону буоллаҕына бу киһи кыыра сылдьабын диэн манна саҥарыахтаахпын иҥин диэн бу киһини кытта буолланы үчүгэй баайтык кэпсэтиэхтээхпин оттон атаҕым доҕорум иҥин диэбит курдук ону барытын маннык араараҕан булла. Оннуттан мин буллаҕына эһиэхэ кыракый оонньуу толкуйдаатым, һэ? Кэпсэтиибит быһыгар. Смарт библиотека буоларбыт быһыытынан кинигэҕэ сыһыаннаах оонньуу диэн буолар, һэ? Манна буллаҕына артыыстар мэтириэттэрэ бааллар, һэ? Ону биирдии-биирдии ылаҥҥын манна ким кимнээх ойууламмыттарын билбэккит буллаа дии. Онон соһуччу курдук буолуохтаах. Ылаҥҥыт холура ыллыгыт биир тугу тардан ыллыгыт уонна бу артыыһы кинигэҕэ холуохтааххын. Бу артыыс кинигэ эбитэ буолла. Кини хайдаҕый? Кини жанра тугуй? Тас көрүҥэ хайдаҕый? Ис тутула? Ааҕааччы маны ааҕан баран хайдах состояниелаах буоларый диэн курдук. Холобура, артыыс киһи оруолу айан таһаарар буоллахха, оннук курдук кинигэни хуруйан таһаарар курдук холуохтааххын. Аха. Чара, биирдии-биирдии талабыт. Аха, онно эти көрөөччүлэрбитигэр көрдөрөөрүн дии. Аатын ылбытар. Бу Тамара Бутова, да? Ага. Саха театрын биир кэрэ актрисата. Бу кинини кытта мин эмиэ туох элбэх спектакльлэргэ оонньообутум. Наар буоллаана бу кини Түөрт улахан испиктээкилгэ мин оҕобун, кыыспын оонньуур. Ол буоллаҕына били ким Көрүдьүөс мөккүөр диэн бу хаҥа тахсыбыт испиктээкилгэ эмиэ кыыспын оонньуур. Ону буоллаҕына бу Тамара Бутова диэн бэйэтэ буоллаҕына эмиэ туспа туох эйгэлээх киһи. Уонна буоллаҕына туох туох диэххэ холобур буоллаҕына бу эмиэ Щепкин үөрэхтээх буоллаа дии. Уонна туох хас биирдии спектакльга оттон атын-атын спектакльга оонньуубут. Холобур буоллан Ромео Джульетта, кини Джульеттаны оонньообутум, мин кини аҕатын оонньоотоҕум. Ону ол оонньуурбутугар буоллан эмиэ үчүгэй баайтык маннык бэйэбэбитин тапсан, били аҕа кыыһыгар маннык сыһыана диир курдук. Уонна буллаҕына туох диэххэ бу Хорох испиктээкиллэргэ кыыспын наһаа өрө тутабын. Хорох испиктээкил буоллаҕына кыыспын мөҕөн таххабын, хайыбын, такайабын. Дьэ оннук дии. Кини о кинигэ эбитэ буолла диэн холобура хайдах жанрдаҕай кини кинигэ курдук холуубут. Аха. Ол ата оҕо онно аҕа сыһыана диэбит курдук та туга жанр. Оҕо уонна оҕо уонна аҕа сыһыана. Сыһыана курдук. Аха. Ол туһунан кинигэ курдук буолар. Аха. Кыыс холобур буоллана кыыс аҕатыгар сыһыана диэбит. Аха. Хорошо, үчүгэй. Болар. Уонна буллана оттон холобуру аҕа киһи быһыытынан буоллаана мин кинини эмиэ кыыһым курдук көрөбүн буллаа. Уонна буоллаан кини буоллаана эмиэ миигин аҕаа диэн ааттыыр буоллаа диэн. Аҕам манна ики оннук. Те холобур буоллаана бу ким ааспыт испиктээкилгэ ким айымньыга Бернар Шоу киэнигэр ити кыыс мин эмиэ оонньууругар эмиэ оттон комедийнай буоллаа диэн. Ону буоллаана икки туохтаах киирэбин. Ити бастакытыгар буоллаана мөлтөх дьэ били хомуйаар иҥин киһи иҥин диэн курдук. Онтон буоллаҕына иккиһигэр буоллаҕына улаҕатын киһи киирэн буолла. Ону суруйар буоллаа дии. Ону ол көрүөххэ наада, оттон илдьиҥ, көрүҥ уонна оттон бэйэҕит сыаналыахха буоллаа дии. Халқы барабыт. Маны уран иһэххэ. Бу артыыс кинигэ эбитэ буолла. Кини хайдах диэн. Бу хайдах кинигэ? Бу Ефим Николаевич Степанов диэн. Бу буоллаҕына эмиэ бэйэтэ ис дириҥнээх туох эмиэ бэйэтэ библиотеканы иҥин тутар киһи буоллаа дии Ол иһин буолан кинигэлэргэ иҥин наһаа уонна кинигэни наһаа ааҕар уонна барытын начитаннай баайы уонна бу туох баар музейдарга иҥин барытыгар барытыгар алтыһар кини. Холобур Алампа туһунан кини Алампаны оонньообута онно буллаҕына эмиэ Алампа туһунан Хас биирдии маннык уруйааччылар ахтыбыт туохтарын иһин барытын от и до барытын үөрэтэн, барытын хоһооннорун үөрэтэн, хоһооннорун ыытан маннык барытын көрдөҕө дии. Ону буоллаҕына бииргэ эмиэ элбэхтэ оонньооппут кинини кытта ол Алампа диэҥҥэ Алампа Алампа диэҥҥэ буоллаҕына эмиэ кини Алампаны оонньообута, мин буоллаҕына ол устудьуон уолу оонньообутум оччолорго эдэрим, эдэрчи киһи этим. Ол онно буоллаҕына эмиэ наһаа үчүгэйдик тапсан оонньуур этибит. Кини буоллаҕына бу драматический герой диэххэ сөп. Туох драманы уонна комедияны даҕаны наһаа үчүгэйдик оонньуур. Итэҕэлит. Бу көрөөччүгэ тиийимтиэ гынан. Уонна буоллаҕына ким диэҥҥэ наһаа өбүлээбитим кэргэн кэпсэтии диэҥҥэ. Онно буоллаҕына эмиэ үчүгэй баай образтаах туспа. Вот, оннук диэххэ Хорошо. Барабыт. Эрэ, Ук. Бу ме Саха театрынан тыһа Геннадий Турантаев. Туох диэххэ көр. Холобура, кини кинигэ эбитэ буолла жанрын этэҕит хэп киһи быһыытынан майгытын этэҕит буолла холобура киһи эбитэ буолла мин баҕар комедия буолуо баҕар драма буолуо холобура тоҕо драманый тоҕо кини комедия эбитэ буолуо диэн хэп уонна тугун ис тутулун хэп уонна тугун этиэххэ тас көстүүтүн дьэ кини кинигэ эбитэ буолла холобура бу ким этэй Бу Геннадий Геннадий Турантаев аха холобура кинигэ курдук хайыгыт жан кини жанра туох эбитэ буолла кинигэ эбитэ буолла кини жанра ханныгый Бу буоллаҕына холобур буоллаҕына бу герой быһыытынан эттэххэ бу холобур кинигэ курдук эттэххинэ мумкин буоллаҕына разноплановый актер диэххэ Холобур булланы кини эмиэ комедияны даҕаны баҕалыан сөп, уонна буллана драматическай оруолга даҕаны хайыан сөп, барытыгар оонньуон сөп. Уонна бу тас көрүҥүнэн кини кырдьык улахан халыҥ киһи улахан халыҥ киһи буоллаҕа диһэр. Уонна буллаҕына бу кини туһунан этэр буоллаха барытыгар туох бэриниилээх уонна үчүгэй баҕайытык образтарга киирэр. Олор буоллаҕына ити комедияҕа даҕаны барытыгар киирэр уонна туохха драмаҕа даҕаны ити холуор Манчаары диэҥҥэ чоочону иҥин оонньуур буолла. Ол онно булланыттан кини комплекциятынан көрдөххө буллан улахан доруобай киһи булла. Кыдьык дьадаҥыга барбат кини доруобай наар били байдары иҥин оонньуон хөп иҥин диир курдук буолла диһэр. Онтон комедия ханнык баара туохха барар. Бассын хөп. Бассын хөп. Олус үчүгэй. Алхай бардыбыт. Дьэрэ. Кинигэ эбитин буолла бээҕин бээн туораттан көрөҕүн. Оттон кинигэ эбитин буоллар диир курдук. Бу артыыстар булланы бары туохха киинэлэргэ иҥин бартыгар элбэхтэ оонньообут артыыстар буллар. Бу Геннадий Турантаевы кытта бу холоор маны тэҥнээн ыллахха бу бииргэ буллааны эмиэ ким бриллиантовый теленок иҥин диэҥҥэ бииргэ оонньоотохпут дии диэн Вот. Бу холуур буллааны бэйэм туспунан этэр буоллахха, оттон бу элбэх киинэлэргэ кырдык курдук элбэх киинэлэргэ оонньообутум, сериалларга оонньообутум. Оттон бэйэҥ даҕаны билэрин буолуо. Уонна буллаана бу 37 ылы быһа оттон сүүстэн тахха уруулу бу Айан тутан. театрыгар үлэлээтэҕим дии. Ото бэйэбин буоллана туох диэххэ сөбүй, эмиэ разноплановый актер диэххэ сөп. Холобур буоллана комедияҕа даҕаны бассабын, драмаҕа да бассабын. Ону буллааны били тас көрүҥмүнэн, холуур тас көрүҥмүнэн этэллэр буоллаа. Холуур эдэр сылдьаммын герой и любовник иин диэби курдук оннук туруон ньүрэтим буолла. Аха, алхыы бардыбыт. Бу эмиэ көрөөччү бука бары билэр актрисата, бу миэхэ театрын актрисата Елизавета Потапова. Кини булланы бэйэтэ эмиэ туспа передачалаах. Уонна булланы бу НВК-ҕа. Уонна булланы бу эмиэ бииргэ 15 сыллаахха бииргэ үөрэнэн бүтэрэн кэллэхпит дии Москваҕа. Оччолортон 80 сылтан бэйэ-бэйэтин билсэбит буллаа. Вот. Кини бу туох эмиэ наһаа үчүгэйдик барытын арыйан отон бэртээхэй баҕайытык образтарын арыйан үлэлиир. Уонна буоллаҕына бу билэргит курдук кини Федот Потапов Саха театрын главный режиссера ол кини оҕото буоллаҕа. Вот. Ону буоллаҕына бу эмиэ Елизавета Наһаа туох бэриниилээх театр оҕото диэбиккэ дылы кыратыттан оттон театрга сырыттаҕа дии. Ол били аҕатын кытта. Вот. Инньэ гынан туохха театрга убаммыта ырааттаҕа дии кини. Ол иһин буоллаан бу театр оҕото диэххэ. Театр оҕото. Диэххэ туллаа диһэр. Биир хаалла. Ок. Бу буоллаҕына ким эмиэ бука бары билэргит курдук Саха театрын биир эдэр артыыһа Макаров Валентин. Бу кини буоллаҕына эмиэ элбэх киинэлэргэ оонньообута уонна бу эмиэ элбэх спектакльлэргэ оонньуур, элбэх пьесалары. Уонна бэйэтэ эмиэ уруйар, бэйэтэ гитараннан ыллыыр. Уонна туох диэххэ сөбүй бу холобур кинигэ курдук көрөр буоллахха кини туох драматический актер диэххэ сөп. Кини буоллаҕына туох бу орбита туһунан спектакль баар. Ол онно буоллаҕына орбитаны оонньообута, Уйбаан орбитаны. Ону наһаа үчүгэйдик оонньообута. Наһаа үчүгэй даҕа. Наһаа үчүгэйин көрбүтүм. Көрөн аһаа. Хоһоонноро даҕаны алдьархай кутуллан хайдара ис туһатыттан кырдьыктыы киһи көрөн олорон итэҕэйэр ди аһаа. Мин эмиэ оттон онно эмиэ оонньоспутум, оттон ол туох кинини куттуур иһин киһи диэххэ. Хөп. Дьэ ньуут инэн бүттэр. Халкы вопростарбытыгар киирэбит сеп. Осынан театрга вот диэн бар диди. Гастролу барар. Аха, хас таһылы быһа оонньуһуджубут биир спектакльга артыыс холобура баран хаалар эбэтэр чэ хайдах диэн болары чэ ыалдьар да түгэнигэр хайда аха суһал түгэннэр суһал түгэннэр баар буолаллар диэнна били форс-мажор дииллэр доно атын киһини онньотоллоро холобура ити хайдаҕай Мин элбэхтэ оннукка киирбитим билигин буоллаана кырдьык ити 65 саастаахтары буоллаана били вакцинация кэнниттэн биир хонон бараннар биирдэ таххаллар эҥин диэн ол иһин буоллаана били аны били антителалара эҥин били ааһан быстыбакка эҥин илдьэн бараннар ону били. Ол иһин буоллаҕына билигин хаастаахтары холбуйан акай сылдьабыт буоллаҕына ээ барытыгар маннык спектакльлэргэ барытыгар эмиэ соһуччубай. Ону буоллаҕына холобур маннык түгэн буолбута ити ким диэҥҥэ ким Симон Федотов Ааскы кэм диэҥҥэ ыалдьан оттон бу орто дойдуттан туораабытыгар эмиэ Баһылай Михайлович Фомин эйигин киирэҕин диэн кэбистэҕэ дии. Ону спектакль буолара буолла икки эрэ хонуктаабыт. Уа, наһаа нырт. Ону буоллан дьэ тыл бөҕөтүн үөрэтэн, иҥин дьэ ол били образка киирэ сатаан түүннэри күнүстэри диэн курдук куруук сылдьаҥҥа киҥинэйэн көрө сылдьаҕын. Уонна репетиционная точка вот аны биир эрэ бар. Онно оттон киирбитим ону туох ыарахан баай ити вот тэҥҥэ хэппитэ. Холобур буоллаҕына бу хайдах түргэн баайдык киирэр ха уонна түргэн баайдык тахсан барар. Холобур бэйэҥ ииппэтэх, бэйэҥ үлэлээбэтэх буоллаҕына ону били туох хоһоон курдук маннык тылгын үөрэтэҕин онтон били Аҥардыы дьэ били маннык өйгөр киллэрэн эрдэххинэ бу спектакльҥ буолан хаалар буолла. Ону буоллааны бу персонаһы кытта хайдах эбитин буолла эҥин диэҥин көннөрү на ходу сылдьаҥҥын бэйэҥ хайыыгын эп. Бэйэҥ оҥороҕун. Кырдьык ол кини дон видеотын иҥин видео баар буоллаҕына эҥин ол спектакльлэр буоллаҕына үксүлэрэ туоҕунан уһуллан хаалан хаалан иһэллэр. Ону артыыс атын атыннык хайаан таһаарар Бу артыыс холобура маннык оонньооппула мин маннык оонньуом диир бырааптааххыт то холобура ол ровно ол артыыс оонньообутун курдук барыахтаах то. Хас биирдии киһи артыыс атыннык хайыыллаа Атын атыннык туккуйдуу, уонна атын атыннык оонньуун булла. Холобур буоллаана биир Ким диэҥҥэ эмиэ биир артыыс буоллаҕына туоҕун илиитин халтарыйан оттон илиитин тоһутан хасын спектакль буолуохтаах буоллаа дии. Оо, дьэ, аха. Ону буоллаҕына бу кинигэни ыланнар маннык туттараллар, онно аахсыйда. Ол киирэҕин дииллэр буоллаа дии. Ону кырдьык Бу хасын буолар буоллааны. Ону буоллааны бүгүн ааҕаҕын уонна хасын эрэ бириэмэ баар бүттэ. Балтараа күн. Тылгыт ынырык реплика реплика элбэх баай ону хайыыгын онтон буоллаана аны репетицияң биир эрэ ол хасын эрэ репетициялаахын харсырда. Ону маннык гынаҥын маннык иһин кыратык маннык көрөҕүн. Ону тылгын иһин биир уһун баа монологтар иһин бааллар ээ. Ону Туохтуубут бэйэбит кистэлэҥнээхпит эргэ. Туохха буоллаҕына бу холбуйуу буллаҕына. Барытын наизусть үөрэтэр буоллахпыт түһэр. Хас биирдии персонаж киирдэҕинэ бу тылын барытын четко билэр буоллаҕа. Бу авторскай туһана. Ону ол буокка киирэн баран били умнаара хаайаҕын. Ону буоллаҕына кулиса кытытыгар чугаһыгын. Ону буоллаҕына тэтэрээттээх туран сибигинэйэн этэр. Ону дии-дии дальше оннук бараҥҥын дьэ ээ оннук этэ оннук этэ оннук этэ диин маннык Онно умнаарыҥ нахасыана дьэгэ бар. Онтон умнааргын нахын эргийэн кэлэҕин эмиэ ол диэки кэлэҕин ону. Анник кычык көрөдьүөс түгэннэр элбэхтэ буолбуттара буолуо дии. Элбэхтэр буоллаа. Биир эмэт холобура олох өйдөнөн хаалбыт түгэн бар да инник курдук. Оттон баллар ха. Кимиэхэ буллаана эмиэ бу кэргэн кэпсэтии били Google киэнин туруорбутугар буллана Анатолий Павлович туохха Москваҕа туоххара барда. Суол баҕайытык. Эмиэ үс күнүнэн бу кэргэн кэпсэтии диэн Кочкурева оонньуохтаах буллаана. Онно ол эмиэ туттараллар манна элбэх баай. Икки тэтэрээт ылай Элбэх барыта ол аҕаланыаҕыттан бүтэһигэр дылы барытыгар гынаҕа сылдьар Ол киһи оттон ол туохха Наһаа элбэх тыллаах, наһаа туох хас биирдии персонаһы кытта барытын кытта кэпсэтэр хайыыр ону. Дьэ ким Бакаяров Кешалыын иккиэн оонньообуппут, ону уолланы Кешаны эмиэ. Ол Попов Николай Петрович диэн эппитэ, ол туох диэн. Анатолий Павловы кытта оонньуубун, бу эдэр артыы кытта оонньооппун диэтэҕэ. Кини били баҕар умнан кэбиһиэм, хайыам. Ол иһин буолланан Бакаяров киирдэ эмиэ иккиэн олох суоллук. Оны дьэ бэйэбитин бэйэбит маннык тылбытын имитэ икки буолан олордубуттан тылбытын имитэн маннык иҥэ аны хас биирдии киһини кытта көрсө-көрсөбүн маннык артыыһы көрсө-көрсөбүн буоллаанна тылбытын барыахха баҕалыста диэн көрдөһөммүн ол туоҕунан барабыт буоллаа диһэ. Дьэ ини гынаммыт дьэ туохтаана дьахай түргэнник киирэ хааллыбыт һэ. Аны киирэ-киирэ уонтан таххата киирэбит мыылла һэ. Киирэ-киирэ маннык кэпсэтэ-кэпсэтэ хаан барабыт онтон хас киирибит этэ ыйыта буолла билигин ханнык этэ маннык этэ бэйэбитигэр маннык этэн биэрэр буолла көмөлөһөн биэрэр буолла кии буккуллар маннык түгэннэр бааллар булла. Антон театрга кырдьык этэҕит тити холобура партнер эми баһарар ди кимнин онньургут эми холобура бэҕит холобура хорох артыыстар маннык бээ холобура мин билэр дьоннор этэллэринэн ой мин киллин онньурбун наһаа билбин хараас бээ бэбин маннык хитерсэбит диэн оннук холобура ханнык артыыстары кытта хайыгытый бииргэ онньургутун олох бу мин кинилиин хайдах баҕара маннык түргэнник ылсан онньугун диэн партнердаах буолаллар ди театрга холобура Оттон туох Кулуур булланы бу артыыстары этэллэринэн Кулуур булланы мин удобный партнербун диэн этэллэр миигин. Аха, ону курдук. Аа, бу Кулуур булланы бу кинин кытта оттон огонь и воду диэн любой балаһыанньаттан таххаан булла. Аны маннык түгэн бар. Кулуур булланы биир спектакльге эмиэ оонньуур эмиэ водунан киирдэҕэ диэн артыыс эп водунан киирдэ ону булланы били тылбыт эмиэ наһаа элбэх. Ону били улахан сыана буола турар буолла. Ол иһин буоллаана били туох тылын нәбистэһэ. Ону буоллаана ключевой тыллар бааллар манна били. Холобур кини сүрүн тыллар. Сүрүн тыллар. Ону буоллаана бу кини эппитин мин дальше халҕааммын ол тыллары кыбытаммын этиэхтээхпин буоллаҕа. Киһим диэт аны кыратык кэтэстим. Онтук көрдөҕүм дии били. Сирэйин олорутуттан диэттэн. Хайдары мух-мах буолбутун били көтөн албыт буолла. Аны эн били хаһыат туһунан этээри гынаҕын дуо иҥин диэн били. Бо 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 кыдык. Итини буоллана салайан биэрэҕин булла. Ону буллана били Сорох партнердар буоллаан итинник эппэттэр холобур. Кэтэһэн тураллар дии. Кэтэһэн тураллар, ону били нараҥҥа эмиэ ыксыыр буоллаары. Ол иһин буоллаана били сразу маннык көрдөҕүн көрөҕүн дии, ону умнубут буоллаҕына, ээ эн били хаһыат туһунан этээри гынаанна били ол тугу туох туһунан этээри гынаанна ээ аа диэн онтон аа онтон халгыы барар буоллаары. Онно били көрөөччүлэргэ буолуохтаан курдук да буолан хаалар Буолуохтаан курдук буолар. Дьоннотон биэриибит түмүктэнэрэ кэллэ. Онон Биһиги ааҕааччыларбытыгар тугу баҕа санааҕын этиэн этэй? Оттон бу ааҕааччыларга оттон элбэҕи билэ, көрө сатаан, элбэҕи ааҕыҥ. Уонна буоллаҕына бу кинигэни аахтаххытына эһиги элбэх билиини ылыаххыт. Уонна бу омуктуу тылы үөрэтиҥ, Хоһооннорго ааҕыҥ, дэлби хоһооннорго үөрэтиҥ. Оччоҕуна буоллаҕына бу памятка тэҥҥэ буоллаҕа. Уонна өссө төгүл этэбин, бу билигин те онлайн иҥин те маннык гаджет иҥин элбэх. Ону буоллаҕына онтон туоруу хатааҥҥа бутыыннаах кинигэлэри ааҕа сатаа. Оннотон Дмитрийгэ улахан махталбытын тириэрдэбит айар үлэҕэ ситиһиини, оннотон барыта тэҥҥэ буоллун, ааҕааччыларбытыгар көрсүөххэ диэри диибит. Оннук көрсүөххэ диэри.